Курсктар хенчи хереша бышузем вичленнеренбе сагыр вуны жул, икимыштенче вырши пытнеренбе щитмыль сагыр шул щитря. Сщак саваплы булым сене азынса хула администрация, Чуваш наци музейнче патриотла тель булу ергелеря. Унда аслы вырши ветеране де бульче. Курск пек кинжи шабы жузен вишленнеринбе шурла уехен ширин вишемы жинже сагырвуны жул житры. Аллы гуна дозынлы херу жабы жузем шавын бегех Белгород, Орел, Сумы, Тада, Харьков тұрғызене бұрзадивна. Унда улды бин танк, твады бин самолет тада 2 миллион салдак шабышна. Шапламай ба херлі жар вермахтын табынза келеген пызы кушкын не шапса аргатса, тошмана каяллах валама бұшлана. Волвохытра Агриппина Янович вунза гүржулда булна. Санитар күнне жерне білмезір аманны залдақсыне болу жубана. Вірже Курске пеке бенче, алы күн бүйте, шау алы күн хушынче, әретлі пірвиже қаш. Бұлта сеуіні жесеуір маншы, пірі май вірже рабылда. Малдан ақы малды әретірі, шабы жүрединже бұла бұр. Ондан чажа келзен, суран мезенбе, ішлеп бір. Теплен каласасын, пір қаныштыр, пір қаныштыр шабы жұпына. Ундан ба сізін мезірден ебек сагырвуны жыл иртіне бөлінде, пулны иртіне манышран тұғас жүктет тұғырвынды ғыржыл ағайна Агриппина Алексеевна. Курс пеккенде, вірші пәтіне хүшін әбір пейді сағындымыр, әбір ұнчүхне сендеріне хүшін, херлі жар салда кезам қайла чакман. Курсктары хенджи жабы жүзені худшынны ветеранзем ғалі Чываш енре вишін жеш юлна. Шавынбада візімбе бірлі ердеге нешбуш паян темрен хақлы. Азыну ғажынже 2-3 вұржи историенже үтті балы болым зембірге дегалашырыш. Улды жула тозылны вұржа хэрэх патшалы худшынна. Пәдембе утмылбилік миллион жин бұрны жыдадылна. Візінжен 27 миллионы совет халығы. Шак истории жынлықне баян шиденеген ұрубатне жидерме дұрышмалла. Күділлебе патшалық сақалмар іштіват. Чувашенгаларым вали Алексей Енейкин, Виктор Степанов.